Ini mas yang mogok bro. Awas. Bro, banjir bro. Banjir. Aduh, saya susah ini. Mau angkat barang juga susah. Udah berapa lama bro hujannya? Banjir. Udah dari jam berapa? Tadi udah jam 3. Oh, jam 3, ini jam 4, 1 jam kurang lebih bro. Udah banjir kayak gini. Sering banjir ya? Ya sering banjir di sini mas. Oh, tiap kali hujan. Oh, gitu. Pernah ini sampai dalam? Paling dalam semana? Aduh. Apa namanya? Suatu pinggang di sampai pernah sih. Gila. Oke. Juga sampai terendam ini. Karena ini dataran ini jadi alhamdulillah masih bisa aman gitu. Oke. Tak bro. Laporan dari salah satu warga bro. Sering banjir di sini. Banjir. Berenang coy. Oh.